Iko dah agak kurang tanago Honda awak kini ah. Kurang. Iya. Itu pandai batanyo, awak surang baduo batanyo, Bang. Iya. Leh, pandai dah tu. Eh, awas, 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 awas. Iya. Tangan lagi duo. Merepet-repet, Bang. Iya. Tanago. Dak, tanago dak do merepet-repet lo, iyo lah. Ah, betul. Cubo iduik se, Bang. Nyo lai iduik tu. Cubo engkol se lo. Ado itu lah. Dak jalan. Oh, tahu dah manakik, Bang. Ha. Tahu, tahu, tahu dah manakik, kan? Ya. Ah, tahu dah manakik, kan? Ya, ado panyakik, ya. Aspirator mo, Bang. Ah, aspirator. Ah, ko konduktor lah, ko ni lo, Bang. Ya, ya. Ah, ko tunggu deh, deh, setel dulu deh. Deh, setel dulu. Nyo dari gas ka stoner namonyo. Iya. Ko stoner mo, Bang. Iya, stoner. Stoner taruih ka inkubator ko. Ah. Inkubator taruih ka induktor ko. Ah, iya, iya, iya. Ah, di-setel se dulu deh. Iya. Weh, api bunyi dah, Bang. Ah, cubo lah, Bang, nyo ado nelpon lah. Ah, kan lamo dah, Bang, lah. Bang, dah tadi duit dah. Dah, ayo, taruih je lah lo. Dah tu, nyo ado nelpon paralu dan kalau lamo dah. Duit tadi dah. Ah, boyo mungkin bawa nelponnyo, ado paralu. Eh, on, tadi duit dah, Wak. Ba ada, Wak. Eh. Eh, alah. Asimilator konduktor ge nyo dibaco ka awak. Ah, stoner-stoner, namo stoner-stoner. Ado iduik Honda ka mati dek nyo. Kalau kato ka pandai ka beke, pandai lo dek nyo. Nah, awak lah dikarajoan ajo dek nyo. Kalau kato ko pandai lo dek nyo, bia baluncun Honda iduik nyo.